Mai chamani hai bisma rok sakrup thang bai kha balasa. Kisa achuk si nagra nakho. Bablo, e Bablo, tam nwng tabuk bo thoma buchaya khosa? Bosa sidi ba, college roko thang sidi, time tongkha 10ta, o salchuk tongkha. Baba, ang tini thangya, ani bua tola bo kak thangkha, saka bo kak thangkha, ang tabuk bising nwng ongkhorwi, nwng tini masa nwng naya, nwng college o thaya, bwrwi rok monai nai se ano, thangliya baba. Hi guys, lamsoka ani YouTube channel o. Tamsa nungkha. Norok, ang tini, ani babu belai kheno ano kwthwk tongo. Ang tini market o thana himani shopping khlaina bagwi ani boyfriend phai tongkha na. Sal phai khe, "Hello guys, hi guys, hi guys." Khwna no mosong liya ble, dom no kotha mai sidi norok. Baba, nwng bai aswk hinmani hinwi chwngno aswk dai. Aijwk ang nokni ongkho thanai se hai khe. Moje ongkho de, moje ongkho ya ang naina muchung liya norokno. Buma se kwrwi se chwng, ai, tei busuk pusi sinai nokno. Hinkhe tho thalai sinai mwnai. Hinkhe tho thalai sinai. Chwng tei tang liya baba bai, tho. Tei tos tong liya bo bai. Jat hamya jat. Nogo tak thapaya hai si. Hinkhe le yathek sukrung bai berai tongnai. Mangnwi no ongkho khe mangnwi no thani. Nogo kiphil hapai khe le suprak jaknai. Mama nogo da to? O mama. Sabo re wngkha ba? Phaidi ta, ha phaidi. Oro na achuk si wano mama. A babuni samung jala tangmaya ma phaijak ani tini. Tamo bwtwi rok wngkha ba, tamo sadi. Tamo nogo rok da kunu wnglai. Di miya ni kok, miya tamo wngkha saita man mama. A nwkhumui hai college o thangya ni se bisna lokoi thot tongman se hai. Ongkho de, ongkho de, ongkho de. Ba ongkho lai phai lai kha tao. Hi guys, hello guys, hi guys wng tong ke aro se. Bo tei tam khaina tong, nong nukhungni, norokni family rokni kok rokno ba. Aha yaku kok khena te mama. Nong oro lutcha baba hing tong hinbla khena mani belai khe nai. Bini thini si twi pora rok kisa ma twlang nai. Aw, tongmale tongo. Yagra phedi, debra koidi, saka kasadi, nokhoti. Hinkhe no bini nok manai. Mama, ang bwsakha. Bini aro no thangwi ma nai sinai no. Tora tongno sidu nogo ba. Eh, lutcha baba. O yo. O jetha. Lutcha baba nogo da to. Tamo nogo se kwrwi na ble, oi bo hinya. Ai nok bisingo habwi se ma nai nai. O, ayuk chwla se bwsa. Samung kisa nangwi nono rukthar ma phaijakha. Hinkhe phaimano bwlwi o. Phaimano, phaimano, phaidi. Oro no achuk tongdi. Ayung chwla, nwng tamni bagwi phai sadi. Nini bagwi nono jottono bebak sai khna rwnai. Nwng tamo nang sadi. Tamni bagwi phai. Ong chamanda munda swa mama munda. Sadi. Tamni bagwi phai. Kok hinkhe mohai se. Miya college o kisa thangjakya twi wngkha ta ha. Selo hinwi bisma pholgo lokoi tongkha ba. Mai bo ma chaliya, nogo ma kaliya ta khai hai yang yang se guluk ma tong sio. Ang oro solution kisa twlangnai hinwi phaimani. Kisa rohoi da mano. Wngkha sana nangya, sai mankha ang. Wngkha nwng tabuk thang sidi. Oro tongthe tono ang somodon khainai, ta wanadi. Thani. Masi maya hinkhe ang bo tam khai khainai ba.